Dalam kajian dan pelajaran nyang ka lalu, meurumpok hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan, meurumpok sifeuet-sifeuet nyang sang-sang meurupakan sifeuet jra teuhadab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang di dalam keujadian dan keunyataan bak ureuëng bicara jeuet bak Rasul neumeupeurangoe deungon sifeuet basyariah nyang hana mengakibatkan keupada kureueng martabat. Artinya, teungeut, jaga, jra bacut, susah sigeutô, hék, itu jeuet iduek bak Nabi. Dikarenakan, karena sifeuet basyariah nyang jiduek bak Rasulullah hana item gadôh, sebab adalah Rasulullah itu daripada unsur manusia. Kemudian, apabila Rasul neupeujeuet lé Allah Taala daripada unsur manusia, yaitu unsur insanon, maka kemudian sifeuet insani teutap han jeuet gadôh, walaupun bak insan tersebut kana sifeuet khususiyah. Artinya, geutanyoe sebagai manusia, bawaan dasar teuh sebagai insan. Lalu kemudian bak insan nyan jiduek sifeuet ubudiyah, sifeuet keukurangan dan keuleumahan. Alheuh nyan neubi lé Tuhan bak manusia nyan sifeuet istimewa, careueng, malem, teuga, rayeuk, jeuet keu barang kapeue. Itu sifat khususiyah. Apabila bak sidroe manusia nyang bawaan manusia, lagée nyang ka geutanyoe maklumi, alheuh nyan neujok sifeuet khususiyah lé Tuhan. Watée neubi sifeuet khususiyah, han gadôh sifeuet asai. Geutanyoe manusia ureuëng bodoh, adak careueng that di bangai nyan hana gadôh. Makna hana gadôh bangai paleng-paleng iminah siat. Sifeuet leumoh adak ka teuga that pih hana gadôh. Demikian pula sifeuet-sifeuet nyang laén. Berhubung karena hana gadôh, hana gadôh, maka Rasulullah juga sifeuet insan hana item gadôh ngon tuboh Rasul, maka jeuetlah Rasul itu neumeusifeuet deungon sifeuet basyariah, tetapi adalah kait jih la yuaddi, nyang han mengakibatkan kepada kureueng martabat. Geutanyoe jeuet sakét, Rasulullah jeuet sakét, tapi bék sampai sakét nyan jeuet keu nampak jih kureueng deurajat. Rasulullah jeuet na hal, bak geutanyoe jeuet na hal, tetapi bék mengakibatkan kepada puatan nyang na jatuh bak Nabi kureueng martabat. Makna jih keujadian jeuet-jeuet mantong, tapi bék kureueng martabat. Kureueng martabat karena memandang kepada Rasulun. Kemudian oleh karena demikian, karena demikian neukheun lé Nabi, donya nyoe adalah kon teumpat untuk neupeumulia lé Tuhan, neubi imbalan kepada ureuëng nyang peubuet gét. Sehingga Rasulullah hana neucok sesuatu dalam kepentingan udeb dunia nyoe terkecuali sekadar. Sehingga neupeugét perbandingan lé contoh lahé Rasulullah bak geutanyoe, udeb lam donya teutap tacok kepentingan sekadar untuk melepaskan kepentingan. Kon taudeb lam donya mencari kepentingan untuk biaya semenjak sabe-sabe untuk udeb lam donya nyan. Neupeugét contoh, bagaikan ureuëng jak u kama manoe sekadar melepaskan hajat. Kalau hajat ubit padit minét taduek, kalau hadah nyang rayeuk padit minét taduek. Leupah daripada nyan, adak marmar that pih kama hana ureuëng duek dalam nyan. Satu. Oleh karena demikian, Rasulullah neukheun, karena nyan sifeuet nyang na bak Nabi, neukheun teuk lé Rasulullah, "Kun fid dunya ka'annaka gharib." Udeb lam donya hanjeuet han udeb karena geutanyoe ka neupeuudeb lé Allah Taala dalam dunia, dengan dasar jih karena untuk ureuëng nyang udak jaga donya itu khalifah manusia, tetapi udeb dalam manusia dalam dunia itu ka'annaka. Ka'annaka, lagée-lagée ya, udeb di dalam perantauan atau udeb sambil berjalan. Meunyoe udeb sambil berjalan, ét jitheun, ét seb dalam perjalanan nangko. Hana peureulée takeubah beuitheun keu singoh lusa. Meunyoe peureulée tapeudeuh keu itheun keu singoh lusa troh gampông, hana mungken teutajak ngon moto lé tanyoe tabloe ié dua boh botol mantong ka troh bak tujuan. Sehingga tapeuék, beuék tabong raya troh 500 liter, 2000 liter keudéh lam moto, hai thén moto, nyan salah. Pakri cit sekadar. Kenapa sekadar? Karena seakan-akan 50 thon, 60 thon, 90 thon, sép pajoh, duek nan mantong geuidin lé agama. Berhubung karena nyan sekadar kebutuhan udép dia, kon kira-kira jih untuk geutanyoe, tetapi adalah bahasa nyang geupeugah lé ureuëng nyoe untuk cukup udép. Artinya, makanan nyang tasiap untuk keu jitheun udép. Kon geutanyoe udép untuk pajoh makanan nangko. Kheun teuk adalah hidup kon untuk makan, tetapi makan untuk udép. Duek nan, itheun nyawöng, itheun, ka cukup. Makna jitheun dua peue makna. Duek nan tapeugöt han meuninggai teuh, ka jeuet. Duek nan tapeugöt han rusak, ka jeuet nangko. Ha. Kon duek nan tapakèk han meuninggai, tetapi duek nan tapakèk rusak. Nyoe meunyoe rusak, adak duek nan pih han jeuet. Bék ôk sagai barang hareuem. Adak bék ôk pih rusak, han jeuet cit nangko. Jadi meunyoe nan bicara jih bak barang nyang nyoe, di na tameugadôh ngon barang nyoe, sekadar udép untuk teumpat nyoe. Inilah kun ka'annaka gharib au samilat. Yang kedua, seimbang dengan makna demikian, baginda Nabi neupeugah, "Lau kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah, ma suqiyal kafiru minha jur'ata ma'." Andai kata dunia nyoe teumpat memberi imbalan kepada ureuëng peugöt, peugöt lé Tuhan, ataupun di dalam nilai Allah Taala na yum alam donya. Karena meunyoe na yum alam donya jih, teuntèe na yum lé geutanyoe nyang tapeubuet buet lam donya. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah Taala meu-ubé keuteut mantong, ubé na na yum jih lagèe-lagèe seubrat. Peue brat? Janaha ba'udah. Sangkira na yum ubé ôk mantong, ubé na rayeuk na yum nilai, lagèe rayeuk tacok sineuk bulèe tatiek, sikrek bulèe tatiek. Bahasa kita kheun ubé kira-kira jih sayeuep lalat. Andai kata ubé na yum tapeuduek ateueh kilo, tapeuduek ateueh timbangan, hana peungaruh ubé ôk, menunjukkan kon ubé yum sayeuep lalat, menunjukkan ringan that. Apabila nilai dunia barang nyang paling ringan daripada nilai Allah Subhanahu wa Taala, sangkira na yum ubé nan mantong, ma suqiyal kafiru minha jur'ata ma'. Sunggoh keu ureuëng nyang hana taat dan ureuëng nyang murka ngon Allah, jangankan udép mewah, untuk jieb ie hana. Meunyoe meunan, gadôhlah tanda tanyong, pakon umum jih ureuëng geutanyoe ureuëng Islam agak sedikit susah udép. Ureuëng nyang non muslim keubanyakan jih adalah mewah udép. Kon menunjukkan nyang bahwa nilai jih leubeh gét keupada ureuëng nyoe, tetapi karena barang tersebut itu kon disinoe neuneubi mewah lé Allah Taala. Pakon? Pakon? Keumewahan nyang neuneubi lé Tuhan keupada ureuëng nyang taat keupada Allah, meunyoe hinoe neubi hana cocok pemberian ngon teumpat pakai. Muphom neuku hana cocok pemberian pakai-pakai neuku. Sôk bajèe jah, sôk bajèe tadi, bajèe jih jak u blang neuku hana cocok neuku. Meunyoe pih sigoe-goe roh tasôk luweue panyang tajak u blang kon masôk kureueng sehat ureuëng kira. Begitu pulalah nyang bahwa keupada ureuëng-ureuëng nyang mukmin hana neubi seunang lé Tuhan, karena imbalan seunang itu barang nyang paleng puas, teumpat pakai bak teumpat kuta. Teumpat alam, teumpat kuta, neuneuhiah lé Tuhan deungon barang nyang gét, nyoe sama deungon di jih hana memang makna. Karenanya, neujok lé Allah Taala keu teumpat geutanyoe manusia mukmin, sekadar cocok tapakai, ngon jak u blang dub nan bajèe ka jeuet pakai jak u blang. Dub nan teumpat jih nyang teumpat kuta, dub nan neujok lé Tuhan ka jeuet mantong bak ureuëng nyan. Hana neujok deungon mewah nyang seumewah-mewah jih. Ini nyang neupeugét lé Rasulullah deungon hadis nyang keudua. Meunyoe meunan, fa iza nadharal aqilu fi ahwalil anbiya'i alaihimus salatu wassalam bi'tibari zinatid dunya wa zukharifiha alima ilma yaqinin annaha la qadra laha indallah subhanahu wa ta'ala. Apabila tapeugét analisa lé ureuëng nyang punya analisa, salah saboh daripada untuk nyang na nadar teugantung keupada aqilin. Apabila bak ureuëng nyan hana aqilun, analisa pasti hana nangko. Ini nyang perlu analisa. Leubeh-leubeh teungku nyang teungoh dalam pendidikan nyan nangko. Teungoh dalam penjelasan jih sama dengan jih, beuet adalah itu merupakan barang nyang hai tuteng nyang hamé eu lé nafsu nangko. Adakala hana galak bak teumpat beuet, adakala teungoh beuet beu-o peureuté beuet nangko. Nyan sifeuet ureuëng nangko. Meunyoe hana galak bak jak meurunoe, mita carông meulumpoe. Meunyoe hana galak peuduli beuet teungoh beuet, beumita jeuet nyan pih meulumpoe nangko. Na muphom nangko? Ya. Kiban cara lôn beucarông, sikula bék jak, hana peue mita nangko. Alheuh nyan lôn jak sikula na, lôn meuulang bék peulajaran bak lôn ikot, lôn cabot, beucarông, nyan pih hana peue mita nangko. Ha. Leubeh gét bék peuhabéh watée nangko. Seukira tapeuhabéh watée padum mita raseuki dari becak, nak cipée meucut, terus keunoe jak éh tok puhi nangko. Nyang gampông jeuet tabantu ureuëng chik kan. Nyang hinoe kan teupeu pih lagée teukoh empeuen mantong nangko. Cuma seakan-akan peusiblaih bak buet bak ureuëng chik mantong nangko. Nyoe teungku teungoh dalam pendidikan. Di ureuëng laén nyang ka awai kamoe nyoe, ka awai meurasa lagée teungku rasa jih. Ureuëng dawa meulah nangko. Ha, jadi inilah sistem daripada mencari nangko. Ureuëng Aceh kheun buet bék payah, seunang beuna. Demikian pula yang menyangkut dengan barangnya. Barang hissi meunan, barang maknawi nyang meunan nangko. Nyoe ileumé nyang teungoh meurunoe nyoe benda maknawi nangko. Meunyoe meunan apabila lé ureuëng nyang na akai jingieng, peue tangieng ahwalal anbiya. Tangieng teuk sikap udeb keuseuharian Nabi. Kiban udeb memang keuseuharian seulama Rasulullah. Hana lé rayeuk deuk rayeuk Rasulullah lagée nyan gaya udeb droe nyan. Deungon peue tangieng lé geutanyoe keupada gaya udeb Rasulullah, bi'tibari zinatid dunya wa zukharifiha. Deungon tangieng meuteumé keupuasan donya, meuteumé kira-kira meurumpok barang nyang leubeh that le daripada hiasan donya, bandum-bandum hana neujok lé Allah Taala keupada para rasul dari sampoe sineulheueh. Meunyoe meunan tangieng lé geutanyoe dapat tamaklumi deungon ilmal yakin. Kon tamaklumi lé deungon peurasaan, deungon sangkaan, tapi tamaklumi deungon pasti keuyakinan. Peue tapeubuet? Annaha la qadra lahuma, annaha la qadra laha indallah subhanahu wa ta'ala. Kalau demikian, ad-dunya wa zukharifiha, meuteumé mangat dan meuteumé puas udeb lam donya itu menunjukkan alam nyoe kon alam nyang na arti dan alam nyang na nilai di mata Allah Subhanahu wa Taala. Kalau demikian, dumnoe lôn ka na tapi han seunang, raya that seunang rayeuk Nabi. Dumnoe jroh lôn ngon agama han meuteumé göt, brat that-that göt bak Nabi nangko. Andai kata bak Rasulullah nyang dumnan göt hana lé göt di ateueh Nabi, han meuteumé that seunang lam donya, keu geutanyoe nyang jak that deungon Nabi, han meuteumé kon barang barô nangko. Kon barang nyang memang sang-sang ka meubalek hai, teutapi itulah. Meunyoe nan peunderitaan nyang neurasa lé Rasulullah hana meucukupi dan hana keupuasan seupanjang jih lam masa udeb Rasulullah, itulah kon dalam artian Allah hana neuseunangi dan Allah hana neubantu keupada Rasul, teutapi hana layak bri bantuan nyang neuneuk bri deungon teumpat peunggunaan dan teumpat meugunakan bantuan. Kareuna nyan, Allah Taala singoh barô neubayeue, pakon? Kareuna nyan imbang barang neujok ngon teumpat pakék. Kemudian, fa'a'rada anha biqalbih bil kulliyati, fa'a'rada anha biqalbihi bil kulliyati, in kana dza himmatin aliyatin lil hululi fil faradisil ali wa azimit taladzuzi alladzi la yukayyafu bi zawalil hijabi an li ru'yatil maulal karim jalla jalaluh. Fa'a'rada anha biqalbih bil kulliyah, maka hana padit na teuikat, hana padit na neupeuduli, maka neutinggai lé Rasulullah daripadanya segala keubutuhan dunia dan segala hiasan dunia, ngon peue neutinggai lé Nabi biqalbih bil kulliyah. Meunyoe meunan, nyang neutinggai lé Rasulullah keupeuntengan udeb dunia adalah biqalbihi nangko. Makna neutinggai biqalbihi bisa jadi meuikat deungon jasadihi. Makna pih na peujiôh deungon qalbihi bisa jadi bak jasadihi meubalek nangko. Artinya, sidroe ureuëng kaya. Karena meunyoe tangieng keupada Rasulullah adalah memang miskin. Tapi meunyoe tangieng keupada Nabiullah Ibrahim, that jai kaméng nangko. Tetapi itulah makna hana meuikat biqalbih nangko. Artinya, Péng adak jai pih jai, tapi hana meuikat ngon péng. Harta adak le that hana meuikat dengan kalbi. Di antara tapeugah hana meuikat ngon até itu mudah, tetapi kenyataan na terikat dengan hana terikat, até meuteumé memang kejadian. Makna até meuteumé kejadian, jilakée lé barang nyang ka neubi lé Tuhan saboh cara. Ilakée lé até mandum ureuëng mukmin saboh cara. Ngon cara toh neupakék lé Nabi, ngon cara nyang ikheun lé até. Hana ikheun kiban ngon cara nyang ka meurumpok. Artinya, lé harta ilakée meunoe meusti talaksanakan. Sedangkan lé agama ilakée kon lagée nyan talaksanakan. Apakah tabi lagée ilakée lé até ataupun han tabi? Itu tanda hana meuikat ngon até. Ha, peuét lam bacut teuk nangko. Peuét lam bacut teuk nangko. Geutanyoe jak u blang meurumpok padé, jilakée lé peurasaan meurumpok ubé meurumpok meusineuk bék yue. Ilakée lé keujadian 1/10 bi keu jakeuet nangko. Ilakée lé 1/10 bi keu jakeuet, ék tabi peue han. Meunyoe tabi sama dengan ubé ikot nyang lakée pulang lé Tuhan, tanda hana meuikat até ngon jih, meuikat até muphom cit. Meunyoe meunan, Rasulullah hana meuikat até dengan dunia bil kulliyah, tetapi nyang meuikat até lé Rasulullah adalah dengan nyang atô dunia. Sehingga dalam kitab ureuëng sufi geutuléh, "Boleh-boleh gata meuikat até dengan nyang bri nikmat, tapi bék droe tanyoe hamba lôn meuikat até bin nikmati," nangko. Beumeuikat até kon ngon barang pemberian, tetapi beumeuikat até dengan nyang memberi. Pakon beumeuikat até dengan barang nyang memberi? Karena adalah yang memberi itu abadi. Pakon bék meuikat até dengan pemberian? Karena pemberian itu kira-kira jih akan teuka dudoe dan gadôh. Allah nyang bri péng keupada geutanyoe, péng habéh. Itu pemberian, nyang bri péng Allah hana habéh. Kalau dengan barang nyang ka neubi teuikat até, até gadôh barang nyan hana lé geulantoe. Meunyoe ngon nyang bri barang teuikat até, gadôh barang nyan ureuëng bri mantong likot, tukang bri laén. Ha, jadi meunan geutanyoe nangko. Bék meuikat até dengan pemberian, meuikat até dengan nyang memberi nangko. Ha, nyoe keu teungku bék, oh, keu teungku nangko. Até tinggai 6 thon, 10 thon lam dayah na. 10 thon, 6 thon, 11 thon tinggai lam dayah, neubi jeuet lé Tuhan teuh. Hana pri-pri uroe meuteumé dakwah na. Piôh keunoe keudeh, piôh keudeh, keudeh pada keunoe. Asai jak keunoe rezeki nangko. Jok 2 juta, jok 5 juta. Ngon soe meuikat até? Lôn tanyong bak teungku, ngon soe meuikat até nangko? Ngon teumpat ureuëng bri seudeukah tajak ban dakwah atawa ngon ureuëng peurunoe geutanyoe nangko? Ngon soe nangko? Nyan, nyan beutôi nangko. Saya kira kon peurunoe bak dayah lé Abi bak dayah lôn meusidroe na soe undang lôn nangko. Ha, nyan. Jadi, kira-kira jih ujong putra, meunyoe meuikat pat dana, meuikat ngon ureuëng peurunoe deungon ureuëng nyang bri nikmat, nyoe bék taék kepada Allah. Sama dengan jih meuikat até ngon nyan nangko. Uroe nyoe neuundang lé Abu sigoe pulen. Oh, mah meuteumé uroe nyoe kana jak dakwah keudeh. Nyan meuikat até ngon seudeukah jih nangko. Keubah tu uroe nangko. Kana jih itu kepentingan hol bak Abu jak nangko. Muphom nangko? Ya? Nyoe keu teungku. Bah, uroe nyan uroe dakwah, tapi na ka teurimong undangan enggak pakri ni. Ubat tu jih nangko. Pi tajak 3 juta seudeukah, nyan ka meuteumé 200 juta, sangkara kon geupeureunoe teungku meusineuk tan nangko. Ya, oke? Ya, nyan kaedah ilmu nyan nangko. Soe com jaroe na ipabut. Ya, inilah dawek dia. Bék ilée nyang pulaén tu ham teumeujak, ham teumeujak, ham teumeujak nangko. Sangkira kon geuh neupeuteh geutanyoe lé. Ha, nyan nyang kira-kira teungku nyang habéh cit, tapi nyang keuingat ngon Allah. Nah. Nyan saboh keu teungku nyang teungoh beuet nyan, dak hana peulaén kutuléh lam até nangko. Kutuléh lam até. Ha, karena nyan barang nyang pasti nyoe nyan nangko. Jadi sehingga fa'arid aha biqalbihi bil kulliyah. Pajan item na sifeuet nyan, in kana dza himmatin aliyatin. Meunyoe geutanyoe memang na program nyang laén. Na ureuëng bak geutanyoe nyan na dza himmatin aliyatin. Na heuet nyang teuk taneumita beubiet-biet nyang jeuet ngui nangko. Man hana sapeue tanyan, kai jak i gob, tajak geutanyoe, kai peubuet i gob, nyoe hana si nangko. Tapi meunyoe na satu kenekatan yang sudah meuteumé kata pasti, maka ingatlah barang yang diberi lé teungku nyan adalah andai kata kon na neujok modal, maka sama dengan keuntungan hana peue mita. Berhubung karena nyan, bandua peue payah jaga, barang nyang ka neubri payah tapeugét penghargaan, dan kepada ureuëng nyang bri hanjeuet tapeugét kira-kira kelupaan. Nyan ban bentuk nyan. Kemudian, apabila geutanyoe nyang lagée nyan, pakon keu jeuet meunan Rasulullah neupeukeubah tanyan mandum, hana teuingat deungon até sapeue pih, walaupun Rasulullah udeb lam saboh teumpat sang-sang teunang, lil hululi fil faradisil aliyyi. Karena lagée-lagée Rasulullah adalah ka neupiôh seakan-akan aku. Karena Rasulullah lil hululi, lagée-lagée ka menikmati di dalam tempat yang tinggi, yaitu syurga Firdaus, syurga Firdaus yang maha tinggi, dan azimi tadidil ladzi la yukayyafu bi zawal hijab. Dan sigoe teuk Rasulullah selalu deungon lalée, deungon teuingat, deungon pun Rasulullah teuingat. Teungoh teuingat raya that kepuasan nyang dapat hai geupeugét kiban model kepuasan, seakan-akan meugadoh deungon Allah saboh kepuasan, pakon keu jeuet sang-sang mamèh that, mangat that, lazat that ngon teuingat keupada agama dan keu Allah, bizawalil hijabi anhu, karena ka neupeugadôh lé Allah Taala hijab daripadanya Rasulullah. Pakon keu jeuet neupeugadôh hijab? Li ru'yatil Maulal Karim Jalla wa Jalaluh. Lagée-lagée leumah nyang memang nyang bri. Karena hana lé bak geutanyoe, hana lé bak Rasulullah leumah ngon pemberian. Tetapi lagée-lagée Rasulullah kon ngon péng nyang teungeut, leumah nyang bi péng. Kon ngon nikmat nyang leumah, leumah ngon ureuëng bri nikmat. Sama dengan di geutanyoe peue atra nyang ka troh kon barang nyang ka na leumah mata, teugambar Allah nyang bri. Yang memberi nyan adalah ék bak tingkat akhé neupeugah lé Teungku Allah Subhanahu wa Taala. Seakan-akan pakon keu jeuet leumah nyan, hana leumah dengan pemberian, leumah dengan nyang memberi, disebabkan neutuléh lé Teungku di sinoe, disebabkan bizawalil hijabi. Bizawalil hijabi, karena ka gadôh padok. Ha, peue atra keu jeuet padok Teungku. Nyan keu peunyakét nyang hana jeuet ngui lam dada, peunyakét hana teuingat keu nikmat gob, nyoe keu hijab Teungku. Hana teuingat nikmat nyang ka tapakèk, sang-sang atra teuga tanyoe, padahai Tuhan bri. Hana teuingat karena sang-sang carông geutanyoe, padahai Allah tukang jok. Hana teuingat sang-sang geutanyoe ka meusigak, padahai ureuëng laén tukang jok modal Teungku. Nyoe geukheun hijab. Makna hijab ureuëng Aceh kheun tuwoe keu dasar. Maka seulama hijab hana gadôh, padok peunyakét gohlom gadôh, kalon barang blah deuh padok pasti hana deuh. Andai kata tabeng gohlom tatarek dan neungieng puasa blah deuh, han leumah. Cuma beuyakin Teungku, hijab itu dua macam. Saboh macam hijab hissi, saboh macam hijab maknawi. Hijab hissi tabeng, rab tatarek tabeng. Blah deuh tabeng peue na, hana deuh. Dan nyoe dua blah noe ureuëng blah deuh, han deuh. Saboh macam teuk hijab maknawi, hijab maknawi kon ija Teungku. Tetapi peue cit kira-kira sifeuet maknawi, sifeuet kuto nyang na lam dada. Sifeuet kuto yaitu kafir, meunyoe bak ureuëng kafir itu hijab. Desya bak geutanyoe maksiat itu hijab. Berhubung karena maksiat mantong sajan teuh, karena kafir mantong bak ureuëng kafir, maka keubeunaran agama han leumah. Pakon han deuh beutôi agama? Karena memang hijab kafir. Peue-peue pakon, pakon keu jeuet hana leumah keupeuntengan taanggab itu barang nyan karena teuhijab. Andai kata hijab neupinah lé Tuhan, maka gadôh hék, gadôh jra, gadôh puih, gadôh sibok. Andai kata hana lé hijab nyang na bak tuboh, maka barang nyang ubé keuteut keuntungan teutap hana geusia-siakan nangko. Jadi seakan-akan Rasulullah neupeugah lé sinoe, ka neupeugadôh hijab, pakon ban ka gadôh hijab, li ru'yatil Maulal Karim. Lagée-lagée Allah selalu di dalam melihat, selalu dalam menikmati, selalu dalam memandang kepada zat Allah Subhanahu wa Taala. Peureuséh takat lôn, peureuséh nangko. Ha, lagée awak, lagée awak nangko, lomba lari nyang 2000 meter, kemudian leumah garéh finish nangko. Nyan bék ôk teuk leupah u likot jigrob ukeue nangko. Garéh finish meurumpok, 2 miliar meurumpok. Ha, begitu pulalah di ureuëng nyang leumah. Hana leumah ubé nan tong nyang leumah ikeue, maka nyan peunyakét untuk jeuet keu beu-o nangko. Keu teungku peunyakét beu-o hana mulang, hana leumah tong ubé na laba dan na ileumé nangko. Meunyoe leumah ubé nan dong gadôh beu. Meu-300 geubi péng BLT sigoe mantong gadôh siuroe meuroe gadôh ujeuen cocok nangko. Nyan 300 ibi. Hana meuri uroe tarek, hana meuri ujeuen nangko. Teutap tajak nangko. Cuma 300 nangko. Dan habéh. Tapi nyang neujok lé Allah ubé na barang hana leumah nangko. Nikmat, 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 nikmat nangko. Nah, jadi meunyoe leumah ubé nan dong gadôh beu nangko. Gadôh beu, gadôh brat, gadôh, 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 gadôh nangko. Sehingga keubeu ureuëng ibadat itulah karena hana gadôh hijab. Beu ureuëng beuet itulah sang-sang ubé na rayeuk faedah beuet. Andai kata leumah ubé na rayeuk jeuet sikrek kalimat ubé na rugoe teuh jeuet, maka gadôh beu nangko. Sehingga takheun pajan tajak beuet asai bék uroe buet-buet nangko. Meunyoe ka leumah balek, pajan tabuet-buet asai bék uroe beuet nangko. Nyan ka leumah nangko. Jadi Rasulullah neumah neukalon nikmat Allah Taala nyang ka leumpot, bahkan meurumpok deungon ru'yatil Maulal Karim Jalla Jalaluh, pakon keu jeuet leumah deungon zawal hijab. Kiban Rasulullah seakan-akan selalu, selalu, selalu di dalam, memang lazat dengan melihat nikmat Allah, bahkan dengan melihat Allah Taala bukratan wa asyiya. Makna wa asyiya hana watée nangko. Hana watée. Ban teungeut nyang hana teuingat sang-sang teuga tanyoe. Asai teubleuet laju teuingat keu barang nyan nangko. Sehingga hana pri watée meunyoe basa bukratan wa asyiyan beungoh seupôt nangko. Kemudian wa yasbiru nangko. Ha. Peue tulisan nangko? Wasabara nangko sang. Apa? Bukratan wa, kemudian wasyadda izarahu li'ibadati maulahu azza wa jalla. Syaddal kiram. Wasyadda izarahu li'ibadati maulahu azza wa jalla syaddal kirami. Kemudian apabila Rasulullah seakan-akan tetap memandang Maulal Karim dalam peutrok jih bukratan wa asyiya, wasyadda izarahu. Makna wasyadda izarahu nyoe kinayah nangko. Karena ka deuh ta-eu ubé na barang dikeue sama dengan ikat keuieng basa jih. Tameubit nangko. Meubit nangko. Makna meubit syadda izarahu, izar basa kreh jih pakaian ija krong nangko. Geupeugét deungon izar sifeuet nyang han leukang ngon tuboh geutanyoe, lagée ija han glah ngon tuboh teuh. Jadi, sifeuet nyang hana glah geutanyoe nekat. Lôn meunyoe gohlom troh bak tujuan, hana lôn biôh. Pakon? Karena leumah ubé na keuntungan. Dan keuntungan nyan hana geujok keu sidroe ureuëng nangko. Sapa nyang mau tolong ambil. Pasti troh teuh nangko. Jadi sama dengan jih supaya barang nyang dikeue nyang ka leumah beutroh, syadda izarahu. Makna syadda izarahu, persiap dengan perbekalan. Meunyoe alat plueng beuleungkap, alat jak beuleungkap, sipatu jak beupah, kendaraan beupah, syadda izarah. Sama dengan ikat keuieng ureuëng Aceh kheun nangko. Wa syadda izarahu, pakon keu jeuet meunan? Lalu Rasulullah itu memang menekat Rasulullah akan segala sikap droeneuh nyan, keupeue neuikat droeneuh? Li'ibadati maulahu, untuk melakukan ubudiyah kepada Allah. Meunyoe meunan, hana pre-pre, hana pre-pre, hana pre-pre. Pakon keu jeuet hana pre-pre? Karena dengan melakukan ibadah kepada Allah Taala meureumpok kepuasan pada ujong jih. Apabila barang tersebut nyang ka lheueh na untuk ibadati maulahu azza wa jalla, kiban neupeugét syaddal kiram. Rasulullah akan neupeugét sifeuet dengan bukratan wa asyiyan dengan syaddal kirami, dengan kira-kira jih ikat nyang biet-biet nangko. Makna ikat nyang biet-biet, ikat untuk troh bak tujuan. Kon ikat kira-kira jih untuk leubeh tari nangko. Pakri cit ikat untuk sampai kepada tujuan menuju kepada ridha Allah. Kemudian, wa sabara hadhil lahdatal yasirah minal umri ala ta'ati rabbih. Wa sabara hadhil lahdatil yasirati minal umri ala ta'ati rabbih. Dan bak taikat keuieng, bak taplueng, bak teuhék, bak tanekat bukan barang nyang mudah. Pasti nyang ilakée lé tuboh di gob iduek-duek, itanyoe kon meunan. Ilakée lé ngon gadôh nyang meu'en, itanyoe kon meunan. Kheun droe lam inoe hat meunyoe gampông meu'en bola. Troh keunoe ka geupakat seumeubeuet. Kheun droe tawét-wét, tapi teuh inoe hanjeuet lé peulaén. Itu sama dengan pakri, meunyoe inoe hanjeuet bebas, teukurong. Meunyoe i gampông, ho nyang tajak peue jeuet. Wa sabara hadhil lahdatal yasirah. Bersabar, ya Rasulullah, ubé watée nyang bék. Dina watée bék, sekadar umu donya sagai niko. Dina treb hék, ék udeb niko. Dina treb jrat, ék tajak meurunoe sagai. Leubeh manyang na lé jrat. Jadi, geukira teuk bandeng ngon nikmat nyang teunikmati ureuëng nyang paleng panyang, bék sagai watée geutanyoe niko. Taat nyang seulama udeb, cok nikmat uroe akhirat hana cigan. Takwa kepada Allah 5 minét, 10 minét saboh watée, faedah padit na. Meunyoe meunan teuingat, hék, bék laba seb panyang, maka deungon sendiri jih akan han tuwoe-tuwoe dan han beu-beu bak teucok. Neukheun teuk di Teungku peugét kitab di sinoe, "Wa sabara hadhil lahdatal yasirah." Pane teuma watée bék sagai, minal umuri. Ét ubé umu sagai. Jadi, ubé na umu menggunakan kepada taat kepada Allah, sekadar umu tagunakan bak teumpat nyang neuyue lé Tuhan. Sehingga hana geubatasi niko. Hana neubatasi. Cuma perbedaan adalah cara. Selama duek umu Teungku mantong nyoe sama dengan di jih peunoh. Peunoh lam 24 uroe, 25 uroe sibuleuen peunoh. Watée ka tuha bacut teuk kana, kira-kira jih limong goe sibuleuen. Watée ka tuha bacut teuk sibok, sibuleuen sigoe. Dari 24 uroe han hase, dari limong goe hase, sampai sigoe sibuleuen hase niko. Nyoe hana lé keunukaran ko. Jadi, meunyoe na geukheun teuk mencari ilmu itu minal mahdi, ya, ilal lahdi niko. Cuma cara yang beda. Geutanyoe mantong kosong, 24 uroe buet sibuleuen. Geutanyoe hana kosong, peuet goe buet sibuleuen, siminggu sigoe. Hana lom kosong bacut teuk, sibuleuen sigoe buet. Ban sibuleuen sigoe pitan niko. Patai uteumé jeuet niko. Mata buleuen ka 7 thon buet. 7 thon sama dengan kan 7 buleuen niko. 7 buleuen tujoh goe, tujoh doe buet sithon na ureuëng malém niko. Rab takheun malaikat hana malém niko. Inilah neucok peundengaran di Teungku dalam watée nyang siat mantong daripada sepanjang umu. Ho geugunakan watée nyan ala taati Rabbi. Hék buleuen puasa, hék seumayang sunat, hék zikir, hék meuulang, hék, siat sagai, bersabar. Meunyoe geutem barang nyan, "Wa ma arbaha safqata hadzal muwaffaq, wa ma abraha safqata hadzal muwaffaq." Id badzala syai'an qalilan yasiran qimah, qalilan yasiran la qimata lahu li yasaratihi wa khissatihi, fa akhadha syai'an kasiran la qimata lahu li kasratihi wa azimi raf'atihi wa tazayudi ni'amihi kulla lahdatin abadan al-abadin. Wa ma arbaha safaqata hadhil muwaffaq. Meunyoe meunan sidroe ureuëng nyang ka neubi sifeuet nyan lé Tuhan, di antara sifat nyang neumiliki lé Rasulullah. Lalu keumudian di geutanyoe taikuti ék tamé sifeuet nyoe neupeugah, "Wa ma arbaha safaqata hadhil muwaffaq." Hana saboh teuk keuntungan dalam usaha geutanyoe. Hana saboh teuk keuntungan di dalam jual beuli geutanyoe. Hana saboh teuk usaha keuntungan di dalam pergaulan geutanyoe. Watée hana saboh teuk keuntungan merupakan nyoe keuntungan malée rayeuk, hadzal muwaffaq. Inilah barang yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ka neubi sifeuet nyan lé Tuhan, toh lom nyang paleng rayeuk laba hana lé. Meunyoe meunan, geutanyoe deungon Allah Taala talakukan kira-kira jih hubungan baik geutanyoe deungon Allah. Lagée-lagée geutanyoe deungon Tuhan itu tapeugét meukat. Lagée-lagée tapeugét hubungan geutanyoe deungon Allah Taala. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana." Meunyoe ka ék neubi sifeuet nyoe lé Tuhan keupada geutanyoe, tatheun jra siat dalam zameun nyang ét, taneuk cok keumeunangan dalam zameun nyang panyang, meuteumé sifeuet nyan neubi lé Tuhan, toh lom laba nyang teuh nyan, wa ma arbaha. Hana lé keuntungan pergaulan, hana lé meunikat, hana lé buet nyang rayeuk laba, nyan keuh jih. Ék tatheun sigoe sét taudeb lam donya deungon hék bék keu taat, neubi mudah lé Tuhan hana geuhon teuh, keumudian ék tamé pakri, nyoe lagée-lagée geutanyoe ka tapeugét saboh usaha nyang laba hana lé. Nyoe nan tameukat seb jai laba, nyoe han ék mantong rugoe nyoe. Teutapi nyoe ék bak meukat hana that laba, mantong surah rayeuk keuntungan. Nyoe nan inilah toh nyang leubeh rayeuk arbah. Pat toh keu jeuet rayeuk that keuntungan? "Idz badzala syai'an qalilan yasiran la qimata lahu li yasaratihi wa khissatihi." Karena bak watée ka neubri lé Allah Taala keupada sidroe manusia nyan syai'an qalilan. Neubi udeb bék ôk saát. Neubi sesuatu nyang memang niet. Dan sesuatu nyan yasiran, phui that teungku. La qimata lahu, pakon keu jeuet barang nyan ubé ôk sigoe sen dan phui hana nilai bagi barang, pakon keu jeuet hana nilai, li yasaratihi wa khissatihi, karena barang hana yuem teungku. Umu di noe treb donya, lam watée nyan ék tapakée, padahai barang nyan siat dan barang nyang neubi nyan barang tan yuem teungku. Bak barang nyang hana yuem neubi watée tateumeung barang nyang meuyuem teungku. Barang nyan barang hana yuem watée teubeuh. Lam watée seumpit tateumeung keuseumpatan di tanyoe teungku. Ha. Watée teubeuh. Tapi lam watée teubeuh nyan tateumeung keuseumpatan teungku. Meunyoe tateumeung keuseumpatan lam watée seuharôh jih watée nyan cit watée bék ôk dan watée sigoe sen, maka meunyoe tateumeung keuseumpatan lé geutanyoe, hana lé saboh teuk keuntungan nyang paleng rayeuk. Meunyoe nan pakon keu jeuet meuteumé rayeuk keuntungan tateumeung nikmat lam watée nyan sigoe sen, fa akhadha syai'an katsiran, maka jiteumeung di sidroe ureuëng akan memang rayeuk that keuntungan. Di na rayeuk keuntungan tateumeung la qimata lahu, han ék boh yuem, pakon han ék boh yuem, karena le. Neujok lé Allah Taala teungku han ék boh yuem, pakon han ék boh yuem le. Cuma pabéh watée mantong 10 thon, 6 thon jak sikula, jak beuet, meuteumé yuem padit, balek teungku. Balek teungku. 10 thon jak beuet, meunyoe sithon-thon mantong umpama 10 juta. Sithon 100 juta habéh teungku. 10 juta habéh péng, sithon 8 juta habéh péng. Sithon 100 juta, 10 thon saboh miliar sagai teungku. Tapi bak deuh nyan faedah meurumpok nyang keuntungan nyan mantong kadang kon lam sithon meuteumé saboh miliar cok pulang péng teungku. Nah, udeb 20 thon geuteumeung cok nikmat teungku. Sama dengan penggunaan hanya sedikit tapi nikmat keuntung jeuet. Ha, balek ureuëng jak sikula teungku. Padit habéh péng jak sikula teungku. Meunyoe ka jiteurimong jeuet keu pegawai negeri, na keuntungan jeuet keu marang tu, kena satu keahlian, padit meuteumé péng. Ha, maka sama dengan inilah hana pat boh péng meurumpok. Cuma bék ôk sagai watée teungku. Meunyoe meunan, dalam watée seumpit tateumeung keuntungan untuk manfaat watée rayeuk, nyoe hana lé saboh teuk buet nyang paleng rayeuk teungku. Sehingga taudeb lam donya siat, kemudian bak watée nyan watée nyang paleng dingin, paleng mudah, tateumeung nikmat di uroe akhirat meuteumé piôh lam syeuruga. Cuma percuma teungku. Ngon seumayang 25 thon 55 minét sigoe seumayang. Óh takoh siuroe 10 jeuem hana troh na ibadat teungku. 5 jeuem hana troh na ibadat. Meuteumé tiep jai piôh péng. Tabalek teuk siuroe simalam 12 jeuem tahareukat. Nyan tu tapajoh 60 thon han teuseum teungku. Keureuja 12 jeuem siuroe simalam teungku. Beuitheun 60 thon habéh umu beuna péng, golom teuh na mandum nyoe teungku. Tapi ibadat padit jeuem siuroe simalam piôh di uroe akhirat singoh hana ci habéh tanggôp. Maka meunyoe ka ék seutôt, la arbahan bagai. Hana saboh teuk keuntungan, dup rayeuk keuntungan nyoe teungku. Inilah nyang neujok lé teungku geukheun, "Idz badzala syai'an qalilan yasiran la qimata lahu." Pakon keu jeuet ubuet karena hana yuem? Pakon keu jeuet hana yuem? Karena memang jih beurangnya benda percuma, yasaratihi, karena benda hina dan karena benda nilai, hana nilai. Maka dengan watée nyang ubuet, maka tateumeung benda nyang rayeuk, nyang hana kira-kira yuem. Pajeut keu jeuet benda nyang rayeuk nyan hana yuem, karena jai that teungku. Dan dengan karena demikian pula barang nyang neubi nyan, azima raf'atih, rayeuk that deurajat jih, wa tazayada ni'amih, dan kon matra tasot, uroe nyoe meunoe, singoh meunoe, singoh meunoe, singoh meunoe. Até lheueh tajok kira-kira persiapan geutanyoe bék ôk, singoh neubayeue lé Allah Taala pajoh sabe-sabe, pajoh sabe-sabe tasot, nikmat syeuruga, uroe nyoe neubi, singoh neubi, singoh neubi. Nyan ét neubi atra-atra nyang ka nikmat sot-sot mantong ka seb leubeh. Teutapi peue lom nyang neubi, tazayada ni'amuhu kulla lahzatin abadal abidin. Nikmat Allah nyang neubi meusigoe hantom woe geusot nangko. Geutuléh lam kitab, nikmat syeuruga itu adalah nyang menyangkut jih tajaddud nangko. Ban tatamong phon duek noe leupie, tamong keudua laén. Minét keulhèe laén, minét keupeuet laén, minét keulimong laén. Seulama umu dalam syeuruga, na meugisa bak leupie phon han. Meunyoe bak-bak sot, nyoe watèe phon Teungku duek bunoe inoe mangat duek. Meunyoe kana sijeuem duek. Bosan. Jangkot. Lôn tuan duek leupah neujok teungku. Meunyoe ci duek 2 jeuem teungku. Payah tatanyong, peue, ka soe peue papeuen sangka teungku. Pakon, ka na tadasot teungku. Ha, tingkat tajak ngon moto, teunan 1 jeuem ipo taduek moto, siteungoh jeuem taduek moto, adoe geusé sakét. Padahai umpuk teungku. Kon meunan nikmat syeuruga. Meunyoe di nan nikmat syeuruga, hai taduek teungku meuribèe thôn tadasot teungku, hai duek teungku. Maka kheun teuk tajaddud, tajaddud, tajaddud. Nyoe na di na laba. Itulah na laba. Item teurimong, item mè di até, item teurimong, lé mè di até. Maka nyoe keuh meurupakan saboh teuk laba nyang hana rayeuk di ateueh nyan. Meunyoe hana meuteumé, sama dengan rugi. Ini yasiran la qimata lahu kulla lahzatin abadal abadin. Fa bainama hadzal muwaffaqi fi dhilli azmarihi wa khufqani qalbihi wa sayalani dam'ihi wa awilihi fil ashari wa tawahhushihi minal khalqi tarran yandubu ala nafsihi bi nafsihi. Fa bainama hadzal muwaffaq fi dhilli azmarihi wa khifqani qalbihi wa sayalani dam'ihi wa awilihi fil ashari wa tawahhushihi minal khalqi tarran yandubu ala nafsihi bi nafsihi. Antara dengan hadzal muwaffaq, seulagi meunikmati dalam nikmat nyang ka neubri lé Tuhan. Siuroe, siminggu, sithon, 2 thon, 3 thon, di dalam masa nyang lagée nyan troh meunurôh bak gobnyan nangku, watée nyang ka neujok fi dhilli admarihi nangku. Barang nyang ka neubri lé gobnyan fi dhilli admarih. Makna dhilli admarihi lagée-lagée di dalam nangku, kalau nyang leubeh mangat jih, dhilli admarihi, yaitu jam'u dimrin, timrin, fi dhilli atmarihi. Atmar adalah jamak daripada timrin, geukasrah ta, huwa syabul khalqi. Lagée-lagée ija nyang ka neujok lé Tuhan bak geutanyoe, peukayan nyang ka neubri lagée nyan. Neubri sifeuet nyan jak nyoe lé Tuhan, lagée-lagée ka neubri sikrek ija bak ureuëng tayue pakék, ka jeuet keu bajée droe dan nangku. Jadi, teungoh-teungoh seulagi menggunakan bajée nyang ka neubri lé Allah Taala, cuma nyoe kon bajée hisi. Pakri cit neubri pakaian maknawi, bajée ija maknawi. Peue ija maknawi? Ék tapeutimang watée nyang siat, dalam watée siat nyan tacok nikmat keuntungan untuk watée nyang leubeh le nangku. Di antara teungoh-teungoh lagée nyan beuntuk sidroe manusia, dalam pakaian nyang ka neubri, lalu jih item piôh, kemudian nyang keudua, wa khifqani qalbihi, dan teungoh-teungoh demikian juga bani manusia dengan dalam posisi khifqani qalbihi. Seulalu watée nyan bulak-balek até, "Ya Allah, neutueng lôn, ya Allah, neuteurimong ibadat lôn, ya Allah, beubèk neutulak atra lôn." Itulah makna jih dalam kata-kata jih, khifqani qalbih, até wéh weueh, wéh weueh. Dan teungoh-teungoh lagée nyan seulalu sifeuet sayalani dam'ih. Di gobnyan teutap teuingat roh lé mata, "Ya Allah, peue lagot atra lôn peue han, ék neutueng atra lôn peue hana." Ini dalam makna jih adalah sayalani dam'ihi wa awilih. Sayalani awilihi wa sawat wa awilih, meunyoe kira-kira roh ie mata. Dam'ah makna jih, wa awilihi, dan kira-kira makna awilih, sarakhihi bil buka. Makna sarakhihi bil buka, "Ya Allah, pakri keu lôn." Ureuëng nyang jroh-jroh meunan, "Ya Allah, pakri lôn teungoh. Ya Allah, neutueng ibadat lôn." Itu kira-kira sarakhi bukaih nangku. Lagée nyan keuluhan ngon Allah Taala nangku. Geutanyoe teungku pakri teungoh hana lé ayah atau jaga aneuk nyoe, keunan tinggai, keunan. Ideh pakon nan nangku, "Ya Allah, pakri keu lôn teungoh." Meunyoe hinoe duek noe sakét, na ureuëng ibinéh sakét lam ilôn theun. Singoh teuh hana ureuëng ibinéh lam uruek, soe jaga atra lôn, pakri keu lôn nyan nangku. Inilah sifat-sifat nyang geumiliki lé ureuëng nyoe, geukheun teuk lé ureuëng nyoe sayalani dam'ihi wa awilihi. Pajan atra nyoe na bak ureuëng-ureuëng nyoe nangku, fil ashari. Di ujong-ujong malam nyoe buet keu ngon Allah Taala kheun. Bak ujong seumayang tahajud meuingat keupada Allah. Dan keumudian wala wa tawahhusyihi minal khalqi, dan dikena neupeugét watée nyoe dalam ujong-ujong malam bék na dikalon lé gob, dan karena nyang keudua tawahhusyihi minal khalqi, gobnyan adalah geupeujiôh droe ngon makhluk, hana that galak gadoh geuingat keu droe nangku. Pakon keu jih hana that galak ngon makhluk dan geujaga droe watée ujong-ujong, tarran yandubu nangku. Tarran yandubu ala nafsihi binafsihi. Makna tarran nyang dubu sama dengan banmandum jih geujaga. Peue geujaga? Fil ashari wa tawahhusyihi minal khalqi tarran. Kon di ujong malam mantong lagée nyan, kon ngon jiôh manusia mantong nyang lagée nyan, pakri cit bandum-bandum di ureuëng nyan kira-kira jih lagée nyan sabe, lagée nyan sabe sidroe geuh. Kemudian yandubu ala nafsihi binafsihi. Yandubu ala nafsihi binafsihi. Ureuëng nyoe seulalu adalah meunangis ateueh droe geuh ngon droe geuh nangko. Geutanyoe taklik kon ngon droe, taklik ngon gob nangko. Pajeuet taklik Honda gadôh nyoe, kon nyoe ngon gob nangko. Pajeuet taklik aneuk miet meuninggai nangko. Pajeuet taklik kareuna ipai ka pulen ureuëng chik teuka sakét nangko. Nyoe taklik ngon gob nangko. Di droeneuh nyoe geuklik ngon droe keu droe nangko nangko. Pakri keulong, pakri keulong, itu klik droe ngon droe nangko. Jadi sifeuet ureuëng nyoe adalah yandubu ala nafsihi binafsih. Geutanyoe nyang biasa taklik keu gob. Tetapi di droe nyoe neuklik keu droe nyoe. Wa qad ahraka kibadahu khaufa fawati ridal maula. Dan kadang-kadang ureuëng nyoe ahraka kibadah. Lagée-lagée angoh até geuh. Lagée-lagée angoh jantong geuh. Pakon keu jeuet ia susah lagée-lagée khaufa fawati ridal maula. Geutakot hana neueu Tuhan. Takot hana ridha Tuhan keu lôn pakri. Inilah nyang geucari-cari dalam sifat Rasulullah meunan peugah, lagée nyoe seulalu Rasulullah. Geutakot, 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 klik kon kareuna teuingat keu gob, takot han lagot droe deungon Allah Taala. Leubeh-leubeh nyang neutuléh, kareuna fauta ridal maula, allazi la yumkinu minhu khalfun. Pakon keu jeuet nyang ia geutakot gadôh beungéh, gadôh ridha Tuhan, karena ridha Allah Taala itu adalah sesuatu yang tidak mungkin daripadanya dapat ridha Tuhan itu akan meuneumpok khalfun. Meunyoe Tuhan hana ridha, soe laén keu geulantoe mantong hana nangko. Pakri cit, karena bila Allah hana ridha, hana peungganti. Meunyoe ngon Allah geutanyoe ngon jiôh hana pat peugah hai laén nangko. Maka nyang paleng yo neuh lé teungku nyoe adalah han sagai neumita hana gét ngon Allah. Karena meunyoe ngon Allah ka hana lé gét, hana pat meugét lé nyoe. Maka tanyoe nyang biasa, han tapeugét brok, han tailanya sidroe ureuëng, tatakot hana teupat peugah atu droe-droe laén nangko. Nyang gobnyan pakri, nyan bék nangko. Bék maju teuh gobnyan nangko. Pakon, irok meunyoe hana gobnyan hana doh jak nangko. Teutap tajaga, tajaga, tajaga sabe keubutuhan droe deungon kana ureuëng nyan ureuëng bantu teuh. Meunyoe meunan, Allah Subhanahu wa Taala juga hana ho hajat laén meunyoe kana Allah Taala ka gadôh ridha, maka lagée nyan keuh neujaga sagai-sagai that-that lé Rasulullah, bék meuteumé beunci Allah mubék ôk pih nangko. Pakon keu jeuet bék meuteumé beunci, karena meunyoe ridha Allah geutanyoe ka hana lé, la yumkinu khan minhu khulfun. Hana soe ka geulantoe. Berhubung nyoe nyang teuingat sabe-sabe lé beliau, tatayyara ruhuhu ahyanan. Tatayyara ruhuhu ahyanan. Lagée-lagée iteubiet nyawöng, padahai droeneuh nyan mantong udeb nangko. Iya, teuntang nangko. Sehingga tadeungoe dibak hadih-hadih, Rasulullah kira-kira deuh krak-kruk dalam dada nyan. Deuh iya wéh-weueh lam dada. Pakon keu nyang meunan geutuléh, dina wéh-weueh Rasulullah deuh luwa. Lagée geukheun ureuëng lam kitab geupeugah, lagée deuh su jubu dék-dok dada Nabi. Keupeue dék-dok susah geuh? Kon, teuingat peue ridha Tuhan keu lôn man. Nyan bé rayeuk teuingat, neutueng lé Tuhan peue han. Dumnoe kuto geutanyoe bé ôk dan teuingat. Tantang lagoe that-that geutanyoe. Ha, itulah tanda hana gét nangko. Wa tarafrafa liqasdil khuruj, dan seakan-akan lagée nyang nyawöng gobnyan meunyoe tatayyara ruhuhu ahyanan, wa tarafrafa fil qasdi, wa tarafrafa, dan kemudian ho siuroe, ho siuroe, ho siuroe meutamah iék, lagée-lagée jih ho siuroe meutamah brat teumakot, liqasdil khuruji min syiddatil hubbi, keupeue lagée-lagée roh gobnyan ineuk-neuk teubiet, disebabkan karena rencana ingin roh tersebut akan teubiet daripada peue teubiet daripada badan geuh, pakon ada jeuet beubagah-bagah teubiet di jih, li syiddatil hubbi, karena sangat galak, sangat ridha akan meurumpok dengan Allah Subhanahu wa Taala. Lagée-lagée ka beu-o keu udeb. Ha, nyan muphom nangko. Na muphom nangko? Singoh uroe raya bak geutanyoe beuet, lhée uroe teuk uroe raya, nyoe sang-sang han beungoh nangko. Han peulé beungoh sang-sang. Treb that uroe raya, treb that uroe raya. Bak soe nangko? Bak aneuk miet, bak geutanyoe ayah. Bèk ilèe bajèe gohlom, bèk ilèe péng sie gohlom, bèk ilèe gohlom. Tanyoe bèk ilèe Teungku, karena jih raya tingkeu. Dak wajéb tajok bagaih uroe raya Teungku. Nyoe keumanö ureueng jih ngon tanyoe Teungku. Nyoe han meutatée ka uroe raya, breueh gohlom pat, pakaian gohlom pat, kusie gohlom pat. Ada jih beupanyang lom Teungku. Dan demi ada jih dua uroe beuka uroe raya, karena tinggai pakai tok Teungku. Ya, nyoe ada jih beubagaih di 15 Syakban bak Teungku. Nyoe bagaih pri awak gampông Teungku. Saya ka di 15 Syakban ka pri ureueng meudagang Teungku. Saya tenang hati Teungku. Mubalek nyoe teuka hana dalam pendidikan saya aman Teungku. Karena pakon galak that di ureueng nyan, min syiddatil hubbi wa inzaji hararati syuk. Dan yang kedua, pakon keu jeuet tajam that-that di ureueng nyan karena galak kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang kedua, karena inzaji. Makna dengan karena inzaji, karena di gobnyan leupah that teutarek, akan peue teutarek, hararati syuqi. Brat that galak, brat that galak, brat that teutarek dengan kerinduan. Nyoe nan fayarudduha muhitu qafsil badan, fayarudduha muhitu qafsil badani, maka ujong-ujong nafah sagai-gai nyawöng nyan bri teubiet, karena ini teubiet daripada badan, dan kemudian wa muhitu qafsil badan, lagée-lagée nyawöng nyang ka meuikat ngon tuboh, lagée meuikat pakaian deungon tuboh, lagée-lagée bri teubiet, bri teubiet, bri teubiet laju-laju bagah. Summa yahibu 'alaiha nasimal waslah, fataskunu ruhuhu lidzalika ba'da sukun. Kemudian karena yahibu 'alaiha nasimal waslah, oh ka lheueh lagée nyan, lagée-lagée seakan-akan sifeuet nyang ka na iduek bak ureueng nyan, summa yahibu 'alaiha nasimal waslah. Kemudian, baru bak watée nyan neubri lé Allah Subhanahu wa Taala keu ureueng nyan. Peue neubri lé Allah Taala keu ureueng nyan ateueh jiwa gobnyan, nasimal waslati. Peue atra neubri akan tanda-tanda gata na hubungan bék yo teuh. Bék yo, alla takhafu wa la tahzanu. Bék susah teuh. Adak gohlom troh bék susah teuh. Pakon bék susah? Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Syeuruga ka lôn keubah keudroe keuh. Ada jih ubagaih teubiet, tapi Allah neubri keuteunangan bak ureueng nyan. Bék bri teubiet laju, nyang atra droe nyan ka lôn keubah, teutap lôn keubah keu gata singoh. Meunyoe nan, bak watée nyan keuh fataskunu ruhuhu lidzalika ba'da sukun, baru jiwa seakan-akan hana peureulée teubiet lé beubagaih meurumpok ngon Allah. Fa bainama huwa fi muqayadati hadzihil ahwal wa tana'umi bil mahbubi wara'al hijab, idh huwa qad asbaha qariban bi nafsi mautih muttasilan bi mahbubihi duna hijabin yatana'amu bi ru'yati man laisa kamitslihi syai'un jalla rabbul arbab. Kemudian, fa bainama huwa fi muqayadati hadzihil ahwali, maka di antara manusia nyang ka lagée nyoe sifeuet Rasulullah, pat droe nyan fi muqayadati hadzihi, selalu di dalam menetapkan, makna muqayadah sama dengan mukabadah mu'alajah, melanjutkan dan selalu droe nyan memposisikan diri dalam keadaan yang satu, wa tana'umi, dan selalu droe nyan neucok nikmat dengan barang nyang neugaséh, yaitu Allah Taala. Padahai bak watée nyan mantong-mantong wara'al hijab, pakon gohlom langsong tamong lam syeuruga, idh huwa qad asbaha qariban bi nafsi mautihi, karena huwa qad asbaha qariban, apa yang akan terjadi nyan, pasti dia akan trok, di na treb trok qariban. Hana treb akan trok barang nyang teuharab nyan. Pakon keu hana treb? Bi nafsi mautihi muttasilan bi mahbubih. Dengan semata-mata adalah meurumpok dengan akhir hayat. Adakala Rasulullah atau geutanyoe, apabila uroe nyoe pisah dengan hayat, uroe nyoe muttasilan bi mahbubih. Di na treb geutanyoe meurumpok ngon Allah, beuôk sagai pada udeb ngon maté nyoe. Udeb hana lom langsong meurumpok, oh meuninggai langsong meurumpok. Meunyoe meunan, akan na barang dikeue barang leupah that göt, ada jeuet bék treb beumeurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi dengan barang tersebut hana treb juga bék tapreh, bék susah gata, karena barang nyoe qariban, toh akan lôn jok keudroe keuh, ngon peue lôn jok, bi nafsi mautihi, semata-mata kamu terakhir udeb, muttasilan bi mahbubih, laju akan tarumpok dengan memang zat nyang tagaséh. Duna hijabin, dengan kira-kira bak singoh até meurumpok hana lé jeuet keupada, Óh hana padub lé meurumpok, "Yatana'amu bi ru'yati man laisa kamitslihi syai'un." Bak watée ka meurumpok deungon Allah, kamu bisa menikmati dengan peue kamu nikmati, dengan melihat Allah nyang watée takalon laisa kamitslihi syai'un. Óh lheueh meuninggai, laju deuh takalon Tuhan. Kiban taeu, laisa kamitslihi syai'un. Kiban laisa kamitslihi syai'un, yaitu hana arah, hana kaifiat, hana jihat, hana sapeue na pih. Pakon takalon Tuhan hana meuarah, até kalon Allah hana meupotongan, kalon Allah Taala hana meuteumpat, disebabkan karena Allah saboh zat nyang memang demikian. Meunyoe nan, kiban geukalon Allah lé ureuëng nyang kalon teuh lheueh meurumpok ureuëng nyan ngon Allah Taala, kiban Allah Taala yue gohlom meurumpok ngon geutanyoe nyan. Yue gohlom meurumpok ngon geutanyoe pat, hana pat, anté meurumpok pih hana arah pat. Yue gohlom meurumpok ngon geutanyoe kiban, andak meurumpok pih hana kiban. Yue gohlom meurumpok peue warna arah-arah teuh, hana, hana. Maka dengan karena nyan, meurumpok dengan Allah Taala di uroe nyang keudua, makna uroe keudua sesudah pisah roh dengan jasad, neupeugah lé Nabi, ék meuteumé pasti, keu soe meuteumé, keupada ureuëng nyang hak meuteumé. Dengan catatan, "Innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah fil jannah." Itu syarat. Apabila ka troh bak kiamat, gata meurumpok ngon Tuhan. Meunyoe ingin meurumpok ngon Allah Taala, beukiamat ilée niko. Di antara kiamat sughra dan kubra, meuninggai meurumpok ngon Allah niko. Pat meurumpok lheueh meuninggai, fil jannah, tapi dengan catatan gata piôh lam syeuruga niko. Meunyoe nan, syarat untuk meurumpok ngon Tuhan beumeuninggai, syarat untuk meurumpok ngon Tuhan geutanyoe beu lam syeuruga. Apabila geutanyoe manusia hamba ka neuteumpat lam syeuruga lé Tuhan dan ka lheueh meuninggai, pasti meurumpok ngon Allah Taala. Pat Allah Taala niko, bék pike singoh di uroe akhirat pat. Jinoe pat geuh. Jinoe hana meupat, hana meupotongan, adak uroe akhirat lagée soe cit. Cuma peue cit lam syeuruga ngon uroe akhirat, syarat untuk meurumpok geutanyoe pat tadong niko. Pajan meurumpok lheueh meuninggai, pat tadong nyak meurumpok lam syeuruga. Adapun geutanyoe nyang tukang meurumpok beumeujan dan meupat, seudangkan zat nyang tameurumpok lagée sot hana meujan, hana meupat. Itulah nyang neupeugah laisa kamitslihi niko. Bék tapike meurumpok uroe akhirat berarti Tuhan ka lam syeuruga. Hana neupeugah Nabi Tuhan lam syeuruga meurumpok ngon droe keuh. Nyang na neupeugah droe keuh lam syeuruga meurumpok ngon lôn niko. Jadi meunyoe geutanyoe meunyoe hana lam syeuruga, hana meurumpok ngon Allah. Teupatôh Allah meurumpok ngon geutanyoe, asai geutanyoe lam syeuruga. Allah Taala bak droe keuh, pat bak droe. Jinoe hana teumpat, singoh pih hana pat. Jinoe hana model, singoh pih hana potongan niko. Inilah nyang neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Laisa kamitslihi syai'un jalla rabbul arbab, fa alqa alaihim min khila'in karamat." Kemudian akan meurumpok dengan geukalon Allah Taala nyang laisa kamitslihi syai'un jalla rabbul arbab, maka neutiek lé Allah Taala ateueh ureuëng nyan, peue atra neujok keu ureuëng-ureuëng nyan singoh uroe akhirat, min khila'il karamati ma yaliqu bi karamihi wa manahahu ma la yuhitu bihi aqlun. Neubi lé Tuhan keu ureuëng nyan singoh peue atra neujok min khila'il karamat. Segala pakaian-pakaian dan hiasan nyang tari-tari, dan peue atra nyang bi pula ma yaliqu bi karamihi, barang nyang layak dengan keumuliaan droeneuh nyan, wa manahahu ma la yuhitu bihi aqlun, dan juga Allah Taala itu akan neubri cit keu gobnyan, peue neubri lom keu ureuëng nyan, ma la yuhitu bihi aqlun, nyang di bawah jangkauan akai manusia, wa la yuhsihi diwanun, dan hana ék dipeugét ukoran lé ureuëng peugét tulésan di na le, peue atra cit barang nyan, min taraifi habatihi, daripada segala pemberian Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dengan segala barang nyang jroh-jroh, barang nyang jroh-jroh nyan taraifi habatihi wa jalaili ni'amihi. Oh, barang nyan neujok lé Tuhan uroe akhirat, nyang neujok keu ureuëng tamong lam syeuruga, khila'il karamat. Segala perhiasan, segala persalinan nyang gét-gét. Di na le neujok barang gét, ma yaliqu bi karamih. Di na neubri keulebihan. Pakaian nyang neujok lé Allah Taala di na neubri keulebihan. Keulebihan nyang neubi duek noe, pakaian nyan neujok. Keulebihan nyang laén, pakaian jih laén. Keulebihan pasti nyang peunteng keulebihan neubi lé Tuhan. Meunyoe keubeutulan keulebihan ka neujok lé Allah Taala, pakaian neupeusalin sisuai deungon keulebihan. Sang sép muphom niko. Meunyoe ka itong keu peugawée neugri bak rumoh sakét, putéh ijok bajée nyan nangko. Watée ka ijok keu teuntra laôt, agak sedikit ijo bacut peusang ié laôt ijok bajée nyan. Watée ka ijok keu angkatan udara, laén ijok bajée. Watée ijok keu angkatan darat, ijok. Angkatan darat pih ijok bajée sesuai ngon darat nangko. Dan berarti sesuai ngon darat nangko. Indonesia lagée nyan ijo nyan, nyan karena alam Indonesia lagée nyoe nangko. Di troh Makkah takalon bajée teuntra kiban nangko. Bacut keulabée, karena nyak sang ngon gunong hana naleueng darat nangko. Bèk tapike nyoe kon ijo awak nyoe nangko, pakon hideh laén bajée teuntra, pakon hinoe di Indonesia laén nangko. Hinoe sesuai ngon alam ijo nangko. Hideh sesuai ngon alam tandus nangko. Dan teukeudi bak negara laén bakri, laén lom nangko. Inilah neujok kira-kira kelebihan bihasabi karamih. Bèk tapike dari ubena pegawai negeri saboh warna bajée mandum. Hana nangko. Ubena keumuliaan sadub mandum, nyan hana nangko. Tetapi perbedaan bacut singoh pakri cit, bandum-bandum puas deungon neujok lé Tuhan nangko. Di ureueng bajée putéh, seb puas ngon putéh, hana sakét até keu bajée ijo, di bajée ijo, seb puas ngon ijo, hana sakét até bajée kuneng nangko. Ha, itu karena memang ka neupinah lé Allah Taala ghillin lam dada manusia. Itanyoe, na nangko. Nyan bajée putéh hana rhot até keu bajée ijo nangko. Di ijo hana rhot até bajée kuneng nangko. Bajée kuneng hana rhot até keu bajée mirah nangko. Nyan na nangko. Tapi di Allah Taala singoh mandum puas, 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 puas na sapeue na. Inilah kelebihan Allah Subhanahu wa Taala uroe nyang keudua, geukheun teuk, "Wa manahahu ma la yuhitu bihi aqlun wa la yuhsihi diwanun min taraifi habatihi wa jalaili ni'amihi." Oh, meunan pakri. Wa asbaha ba'da an kana haqiran miskinan la yu'ba'u bihi mulkan min mulukil jannah. Maka jadilah manusia nyang yoh udeb lam donya, yoh dasar geutanyoe phon disinoe, maka jadilah manusia ba'da an kana haqiran. Awai-awai geutanyoe ureueng haqiran, ureueng hana saboh yum pih hina. Miskinan, hana sapeue na sen, la yu'ba'u bihi mulkan, la yu'ba'u bihi, hana soe peuduli, di neuka ka peubuet, ka peubuet, ka tinggai, ka tinggai. Nyan adalah geutanyoe dasar yoh udeb lam donya baroe jih. Jinoe deungon kareuna ka neupeugét lé Allah Taala ureueng nyan ka na yum ngon taát, keupeue jeuet ureueng nyan mulukan min mulukil jannah. Meubalek, hinoe hana yum, hinoe hana gét, hinoe hana soe peuduli, teutapi buet ureueng nyan bunoe teuingat keupada Allah Taala seulalu, uroe balek neutuka balek lé Tuhan. Ureueng nyang meunoe model lam donya neupeugét lé Tuhan mulukan min mulukil jannah. Meurupakan jeuet keu sidroe raja nibak di antara raja-raja syeuruga nangko. Jadi, meunyoe nan, hana musti raja nyang na lam donya, singoh nyan raja nangko. Hana musti nyang meusigak disinoe, singoh nyan meusigak nangko. Teutapi soe cit nyang kira-kira nyang akan neujok lé Allah Taala jeuet keu raja nibak raja akhirat, peumulia deungon peumulia, apabila atra tapeugah lukai likot na bak geutanyoe. Keusimpulan, untuk meucari rayeuk bak uroe nyang hana abéh. Untuk meucari adalah keulebihan bak uroe nyang hana peubatasan, nyang hana bataih. Ha, hinoe adalah watée nyang siat neubri keuluangan lé Tuhan untuk mempersiapkan. Tapeusiap dalam watée nyang siat, bila barang nyoe ka siap deungon jalan nyang neupeugah bunoe kon, terikat até deungon Allah Taala, terikat até deungon buet gét, maka watée tawoe bak Allah Taala barang nyang meuikat até dalam watée nyang siat, neupulang balek lé Allah Taala singoh uroe keudua, nyang tapakek barang neupulang nyan deungon watée nyang hana bataih. Di antara laén pertukaran alam nyang pertama dengan alam nyang kedua, bisa jadi dalam alam pertama geutanyoe dalam posisi nyang neupeugah di Teungku, yaitu manusia nyan hakiran, manusia nyan miskinan, manusia nyan la yuba'u bihi. Tetapi di uroe nyang keudua meunyoe gét bak keudi, neutuka jeuet keu mulukan min mulukil jannah. Apabila ka jeuet keu raja nibak raja-raja syurga, yasrahu fiha aina syaa. Ke mana mereka berangkat? Aina syaa. Ni jak keunoe jeuet, jak keudeh jeuet. Pakon? Ka Nabi ayah jak ka péng nanggroe nangko. Ci jak tanyoe, tajak nangko. That tajak, habéh péng nangko. Di dunia hôi ngon galak, jak, jak jeuet nangko, puléh. Makna kebebasan pakon? Karena dia itu hana sapeue na aturan lé nangko. Meunyoe meunan hôi nyang geujak, teutap jeuet geujak, menunjukkan nyang bahwa deungon nyan leupah that rayeuk deurajat nyang ka neujok lé Tuhan. Yasrahu fiha aina syaa. Wa yatana'amu fiha kaifa syaa minha. Dan geucok nikmat dalamnya teumpat syurga singoh kaifa syaa minha. Sang-sang deuh taeu. Teuh keunoe peue atra menu nyang geupeureulée nyoe. Hanjeuet beuet menu laén nangko. Oh, troh jéh, jéh. Beuet jéh nangko. Bayeue soe? Nanggroe bayeue nangko. Tapayoh keu ubé ék mantong nangko. Begitu pula lah singoh, peue atra nyang keuneuk jak lam syeuruga, ho nyang neujak bebas, peue atra keuneuk nikmati hana bataih. Sabab kan pakon? Karena droe nyan ka jeuet keu mulukan min mulukil jannah nyan. Kemudian, wa yatufu alaihi hurul ain. Wa yatufu alaihi hurul aini wal wildan. Dan di binéh droe nyan kon geujak ho nyang galak mantong hana bataih, neuneuk pajoh peue nyang galak hana soe theun, kon nyan mantong. Pakri. Kemudian cit, wa tatufu alaihil hurul ain. Dan kira-kira dilakukan pengawasan di samping droe nyan oleh hurul ain wal wildan. Tiep hi ngon jinoe keunan. Tiep hi ni. Antai troh kon memang barang nyang ka isiap mantong, ibinéh ka ipreh lé awak nyoe droe nyoe. Peue atra dokang preh, meunyoe takheun bak donya di sinoe uroe akhirat singoh, nyang neuboh nan lé Teungku soe dokang preh, hurul ain. Hurul ain nyoe bidadari ni, meurôh idéh Teungku. Inoe ka na awak nyoe ka? Ka na awak nyoe preh sampai tikan karok pai Teungku. Tapi hana takheun hurul ain. Ha, kemudian, alanya peudua selesai kan meu'en tanya keu nyoe. Ya, itulah. Pajoh peue nyang galak, jak ho nyang galak, meu'en sép siang mata nako. Tetapi yakinilah nyang barang tersebut, andai kata hinoe hana meuteumé, ya, tatheun nafsu sigoe sép bèk that galak ka nyan, ha, kemudian insya Allah mendekatkan diri dengan Allah, singoh neugantoe balek lé Allah Taala awak nyang meunari dikeue nyang kon dup tari awak meunari inoe. Kemudian kelazatan di dalam tadeungoe suara kon dup atra nyang ka jinoe, karena geupeugah itu ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatar ala qalbil basyar nako. Kemudian, wa barik, atas lheueh lagèe nyan masya'a tatufu dengan deuh teukalon mandum-mandum di likot daripada nyan hurul ain wal wildan, wa yara asral mauti ma la ainu ra'at, nyoe kanan ke. Hal nyan akan dinikmati lé ureueng nyan nanti lheueh ka habéh umu geutanyoe lam syeuruga. Peue atra nyang akan neupeuleumah lé Tuhan, ma la ainur ra'at. Ubena mata lam donya neu-eu gèt, gohlom peureunah gèt, nyan gèt nyan deuh singoh. Wala udhunun sami'at. Di na tari musik dan gèt beureukan hana ideungoe, tapi uroe akhirat dum nan gèt su barang nyang mangat bak punyueng. Wala khatar ala qalbil insan. Dan juga barang nyang neubri lé manusia di Allah Taala keu jih singoh, ma la khatara ala qalbil insan. Kon di ateueh dugaan ureueng. Nyang taduga kon lagèe ka taduga. Taduga duek nawoe, nyang neubi kon lagèe nyan. Taduga di noe mamèh, nyang neujok kon nyan. Inilah sifat-sifat nyang neujok lé Allah kepada manusia, nyang ék peutimang lagèe na toe lé Teungku bunoe, dan juga nyang ka pasti lagèe nyoe sifeuet Rasulullah. Fa hadza ayyuhal aqilu huwal mulkul ladzi yahiqqu an tubdzala fihi nufus wal mahsumah hiya wallah laisat biqimati li syai'in min laula fadlullahil karim al wahhab, fahaddits an bahri fadlihi, fahaddits an bahri fadlihi al azim bima syi'ta wala haraj. Kemudian, fa hadza ayyuhal aqilu, ini peue atra nyang ka neupeugah lé Teungku kepada geutanyoe manusia nyang punya analisa dan punya akal, huwal mulkul ladzi yahiqqu an tubdzala fihi nufus. Inilah merupakan satu kemegahan, satu kerajaan, satu kemuliaan yang yahiqqu an tubdzala fihi nufus, yang wajib lé geutanyoe keubeunaran nyang beutôi, wajib tateurimong lé geutanyoe lé jiwa geutanyoe nyang ka neubi, dan juga akan teusiap-siap untuk beurangkat kepada barang tersebut. Summa hiya wallah laisat biqimatin li syai'in. Kemudian barang nyang ka neujok nikmat-nikmat nyoe lé Allah Taala, wallah laisat biqimatin li syai'in minhu. Mubeuôk hana kira-kira meurumpok barang nyan nilai jih, laula fadlullahil karim al-wahhab. Ngon peue ta-useuha beumeuteumé, mubé keuteut han meuteumé nyoe. Terkecuali bi fadlillah, nyan ka hana sidé nyoe. Nyan hana sidé nyoe. Meunan lôn useuha ilôn beumeuteumé, lôn useuha galak lôn lagèe nyoe lôn buet. Hana si, illa bi fadlillah. Meunyoe nan antai ka meuteumé peue atra, bèk leumah ngon sunggoh. Antai ka meuteumé bèk leumah ngon nekat. Antai ka meuteumé adalah ngon peue? Ngon semata-mata fadlillah. Meunyoe meunan, meunyoe Allah ka neubuka mudah, sagai han meuteumé payah. Meunyoe Allah gohlom neubuka gunci, beurangkajan han meuteumé mudah. Tinggai bak geutanyoe mantong tamong nangko. Allah neupeugah, "Tiep gata tajak bak pintoe lôn, takeutok-keutok pintoe lôn nangko. Meunyoe pintoe lôn takeutok-keutok, meunyoe han lôn buka, malée lôn peugah Tuhan nangko." Muphom nangko kan? Meulakée geutanyoe bak Allah Taala, lagée-lagée tatok-tok pintoe, tatok-tok pintoe nangko. Di geutanyoe, teungoh-teungoh tatok pintoe, miruen di dalam tu. Di Allah Taala, asai takeutok pintoe, meunyoe hana buka, malée nangko. Maka neukheun, kajak bak lôn, ka thok-thok pintoe lôn, Teungku. Makna thok-thok pintoe lôn ka meulakée bak lôn deungon ikhlas. Mudah-mudahan lôn, lôn buka. Meunyoe pintoe nyoe ka neubuka lé Allah Taala bakri, kon deungon kareuna useuha gata, geukheun teuk, "Laisat biqimati li syai'in minhu laula fadlullah karim al-Wahhab." Meunyoe meunan, fahaddits. Fahaddits, maka tolong sampaikan. Tolong sebut-sebut lé geutanyoe, peue tasebut-sebut, an bahri fadlihil azim, daripada laôt keulebihan Allah Taala. Bima syi'ta. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, kan? Meunyoe meuteumé nyan keu geutanyoe Teungku saboh nikmat nyang jok lé Allah, tolong peugah, "Alhamdulillah. Allah neubi keu lôn. Alhamdulillah." Ingat, nikmat nyoe neujok lé Tuhan keuh. Sehingga nikmat Allah nyang ka meurumpok neubi geutanyoe, tolong kira-kira sebut nikmat Allah. Kon tapeuleumah kareuna lôn sunggoh, kareuna lôn carông, teutapi pakon meurumpok deungon semata-mata karunia Allah keupada lôn. Maka peue atra nyang ka neubi geutanyoe, nyang peurtama jeuet geutanyoe keu ureuëng mukmin Teungku, hadis an bahri fadlihil azim. Seukira Allah kon neubuka, barang kajah hana meuteumé. Alheuh nyan jeuet keu ureuëng taat, seukira kon neubuka, barang kajah hana meuteumé. Adak lheueh jeuet keu ureuëng mukmin, neubuka nyan kon mudah. Alheuh jeuet keu ureuëng taat lam ureuëng mukmin kon nyan ka mudah. Meuteumé iéleumé nyang lheueh peugét keu ureuëng mukmin nyan kon mudah. Kareuna dua barang nyang dijok lé Tuhan, yaitu nyang peurtama iman dan nyang keudua ilmu, itu alat untuk meningkatkan derajat dan martabat manusia. Karena manusia itu neuangkat lé Allah derajat manusia biasa dengan dua boh alat, yaitu dengan alladzina amanu dan yang kedua walladzina utul ilma darajat. Na meurasa tinggai niko. Ngon lôn tamat SD ka ijak sikula jinoe ka na. Ilôn roh lam beuet, sapeue na nyan nyang meurasa tinggai niko ka balek seumiki niko. Roh geutanyoe lam kalangan ureuëng mita iéleumé Allah, itu sudah merupakan fadlillah niko. Ketimbang roh hana meurunoe, atau roh kon bak iéleumé nyang kon iéleumé agama. Kon salah meurunoe iéleumé laén. Roh keudeh ngon roh keunoe untông nyoe niko. Takheun nyoe hana untông niko. Panah untông nyoe hana seuneulheueh. Ci peugah kali-kali sigoe niko. Ci peugah kali-kali sigoe niko. Meuteumé hideh peuet D golongan. Anté pansiun meuteumé hinoe kon peuet D, meusaboh D, anté pansiun jeuet seupeu le péng niko. That le péng ureuëng nyoe niko. That le péng ureuëng nyoe niko. Ureuëng nyoe meusaboh D tan niko. Tapi tanyoe pansiun peuet D, paléng-paléng cukup makan. Ureuëng nyoe hana D meusaboh, tapi leubeh péng niko. Meunyoe ka peuet D, bagaimana? Oh, nyan tak boleh buat, teuma daya beuet beuna jeuet bèk han lam gampông, bèk lagot beuna péng, hana alam niko. Inilah nyang neupeugah lé Teungku, "Fahaddits bima min an bahri fadlih." Tolong kamu lanjutkan, tolong kamu sebut-sebut peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala fadlihi. Sedangkan fadlil Allah Taala itu merupakan bahrun, that jai hana batah. Ngon peue neubi lé Allah Taala ngon peue teusebut, "Bima syi'ta wala haraj." Keu nyang galak, hana sapeue, hana risiko. Alhamdulillah neubi keu lôn, alhamdulillah meuteumé, alhamdulillah keu lôn. Kalau demikian, untuk mendapat nikmat Allah itu soe nyang neukeundak, apabila nikmat ka neubi lé Tuhan, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Alhamdulillah, ka jai na Nabi niko. Qala. Nyan ka meugeser teungoh tabeuet niko. Beureukan ka teungoh tabeuet, teungoh tabeuet, teungoh tabeuet, huköm nyoe ka meugeser keupada ka kon lé huköm uroe nyoe ka. Teungoh peugah keulebihan-keulebihan jih sagai niko. Abéh nyoe tu meugisa lom bak son niko. Ha, nyan kon lagèe, kon bah tauhid lagèe, ka bah tasawuf lagèe. Ha, nyoe geusé kan. Ha.